Ka, ok, wewe. Wangalizi watukufu wa hemba wa matangazo ya Al Komoria, hudje mba wa matangazo ya Mwongozi FM, na nemba wa matangazo ya Ortega Live. Usiku wa leo, ngaridjihundrao ndasi ne mwananyasi, Ali Tamu, ikao wo imengoni ne mashababi, makadre wahe le bavu la Mbadjini. Rihadisi mbapvi holiho nde ze ajali za hafla zidjiriyo, haswa nde yahe mwananyasi Mohamed Adjilane. Ikao pvanu rizambao ngapvo baadhwi ya maraiya wandzao watriye mbalbala harumwa mfo wahe mwana woyi, ndrongoo ikao zitabisha baadhwi yahe mashababi, au rambe nde mashababi wahe le bavu la Mbadjini. Ali Tamu, assalamu alaikum. Alaikum salam. Holiho ndo mbalbala wandzo utrilwa harumwa wo mfo wahe mwananyasi woyi Mohamed Adjilane, ikao imnaidjana wa shintsini mwa Panga. Yenyi mashababi wahe le bavu la Mbadjini, ne zambishihao ni baadhwi ya wandru ikao ngwazambao ukana ngapvo ndrongoo za bwanda ya pvanu, e udjo djitamka namnadje, hauto mbalbala unu, osoni mwe maraiya wa Komori, hudjo wananyuho wahe le bavu la Mbadjini. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Wanama watrangazadji, handani ndo humshukuriya mwahundre fursa mdje mnihodji baadhwi ya makalima ikao ya pepeyao harumwa yentsi yahatru. Sha ngamdjo mrekebishani mbapvi ya ukaya ele suala linu ngamdjo kaulidjibu ha mara mbili. Mara handani ndo ukaya umtawa wahe mwanama Mohamed Adjilane. Mimi nde mtrangazadji wa mwando nafanya interview pvadzima no wandru ikao ndo washuhulihaniha nele suala la Mohamed Adjilane. Namkeradhi nimwelezeni randzo mwando wa esa iyo djeri itowe emakalima yakausababisha omkontsi unu. Baada Mohamed Adjilane yofanya hazi harumwa le shirika, ani la Agence Nationale yahe traitement yahe déchets, ikao ihe ya Mde. Hafanya hazi iho, Hamadu Wananya, imkinishiha ya ukaya Mohamed Adjilane hatolwa ni madhwamana yadje yende superviser eze hazi zidjihundrao harumwa ze conteneurs pvanu ha Kiabi. Mohamed Adjilane, randzi ye tarehi iyo, hau randzi wakati uwo, hafanya hazi, hambilwa yadje hantswa pvala Maluzini. Sha kabla izo, ele tasi, tsionana na mi ne mwanama Fahari. Ikao yofanya hazi ho travaux, ikao Mohamed Adjilane woyi, pvanu ihaleleshe hauziwani. Hanambia ka ari Mohamed, kadjaoni harandzi djana. Pvangu tsidjuha ki mwana Muziwani, nalatsishiwa ne mwanama Muziwani. Kabla ya ukaye hazalishihana ntsini mwa Panga. Tsidungu Fahari, rindjia harumwa ze mbawa za matrangazo, Haiba FM, ORTN, ili neze page, ili rishaishi he mwana weyi pvo yatsuonia. Renge telefoni pvala ripara ye dhwamana wahe, ikao, ye dhwamana ikao ye humruma iho harumwa ye agence iyo. Ye dhwamana hundri harumwa hazi, sha baada yatimize hazi hari, samahani, haripara, rimdjuliza eze habari. Pvapvo saya, hamba ka nganyi dahupvi, ramba hari hasiswa pvontsi Maluzini. Waroha wontsi pia, rwandro hazi ra directeur. Wadja pvala Maluzini, pvala Mecum Ikoni. Pvala ndo pvahanu ikao, tsika urumia le suala la kitrangazadji. Baada wala wadja, tsidja tsiwauzisa, eshele, mana, ngapvo makalima mendji, ikao ngaridjo udja usoni ho, yabadiliwa no ili pvwatulwa balbala. Tsiwauzisa, tsiwamba kana epvanu, emwananyanyi hafanya hamba rifanya hazi pvadzima nasi naye. Emwana uwo hakahandza yende yayele, mana pvala ye haka usuperviser Mohamed. Haka usuperviser sawa no wananya. Hamba ngwandzo yayele, e superviseur mwananya wasaya, mana waka waili, ikao ye humbaliya, ngamdjo wishiya ndro, harumwa intégralité yahe interview nayifanya. Eka ngondo yayele, wo udungana, wende wayele, halafu aredjeyi. Usiku ila hamwambiya kana naritsele, ba tsilemiwa, rende zatru. Ola motro, hende hamuhantsi pvala Mec Moroni, hende zahe. Ila nde heli ye yanidjibu. Sha kabla zila baada ridja riparisa. Riparisa ye directeur, no wandru wa hazi, na wananya wahe le bavu, wadja warangariya pvala, pvo yarambiya hadisi ya bahari, ridungana nasi nao, kitrangazadji, tsisihi, ende raone ho baharini hula, upande wa Mbwani hula, eka itsoka hatso, fotso hapvala hamwambiya ngondo zahe, ende yaele. Baada zila, karidjaona hata mba trace. Riro hapvo, rende ho gendarmerie. Rende directeur haishiliwa. Watoto waili wala waishiliwa. Ye dhwamana ko kada ina Muhamadi Moroni haishiliwa. Ila nde ntsu anga. Ila nde ntsiku ya pvili na Muhamadi hutawa. Naam. Waishiliwa. Bahi baada pvala, baada huishiliwa, eza djiri hindri. Rende zatru. Ntsihu ya raru rambilwa ka Muhamadi haparisiwa ho baharini. Mimi izo nakautsaha. Tsika hudja pvanu, ndje nambe kaya wandru watsitse, wandru harumwa balbala, mana tsione mwana Mabadru, harenge ye intégralité ikao ndo naifanya. Mana pvo, ntsudjuwa kautsaha hindrini, haungua, ungua, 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 hadotia makalima, dotia makalima. Pvahanda wasuli pvanu wananyasi, ye dunia pvaha ketsusaha balbala. Ye mwana hatru, hafarikiana ne dunia. Eka haulwawa. Eka hafu ha Mungu. Eze ndrongoo izo karina udjuwa huenda ho djumwa pvanu ngizo ne mahakama. Ngariombao Mnyezi Mungu Jalla wa Izza, ye hakimu wa matafiti, ye procureur Mnyezi Mungu yawapve mindru mitatuvu, ridjuwe uweu wahe omfariki dunia wa Muhamadi Adjilani. Yapvo mimi, tsidjotsaha, ye mwana Mabadru. Yatsidje hata balbala harumwa le bavu lahatru. Yatsidje hata balbala ya mdji na mdji. Mana rivundzishiwa, omdji wa Ntsini Mapanga uvundzishiwa, omdji wa Uziwani uvundzishiwa, ye Mbadjini kamili uvundzishiwa, na ri ngasi makini, ngarishiliyao ye mahakama. Yapvo, sisi karina udjuwa hwamba ndrongoo zilo ho mihononi mwahe mahakama, lilo harumwa hakimu wa matafiti na procureur wafanyo hazi. Sha izo nakaudja pvanu, ndje ni éclaircisse ya ukaya, eka mndru ngwandzo yadjuwe ye dossier helo mimi naifanya, natsorenge intégralité, yaishiliye izo directeur yandjibu, yaishiliye izo owandru hazi wandjibu, mana ngapvo amba hari hangu ufanya hazi Beit Salam, ngapvo amba hari ufanya hazi présidence, izo rihakikisha upvanu izo nadjibulwa, ye ufanya hazi harumwa agence iyo, hatolwa harumwa hazi hende pvanu Kiabi, pare ya Mbwani, harumwa madjako, harumwa conteneur iho, yafanye hazi. Ndjaka hudja pvanu, nidje nifanye matalazu za kimahakama mala mi tsiyadji wala iyo kedjanihusu. Ide handani. Ya pvili tsika hudja nambe ukaya mimi nde wa handani, nafanye interview iyo, mndru yatsidje, reka mtrangazadji, reka mndru fulani, hadja harenge ye bande iyo, haifalsifiye, no ili yatre balbala, hau yatre zigzag, harumwa entsi yahatru. Entsi yahatru, ngetsaho amani, entsi yahatru ngarishemerizo amani ikaye, entsi yahatru, ele bavu lahatru ngarishemerizo amani iyo tsena ikaye, mndru yatsidje hata mwa balbala, mana ngaridjuwa yaka, ra Uziwani, ra Ntsini Mapanga, re Mbadjini, wahale mashishiyo. Waishiliye ye mahakama. Yapvo sisi karina udjuwa ridje rifanye ndrongoo zidjo upva le bavu sheo, hau lidjo upva mdji sheo, hau lidjo utra balbala ya mdji na mdji, sha rika udja pvanu, ridje rambe kana stop. Ye élément mi nafanya, mndru yatsirenge, hairumia namna indrwadjina, hautriya balbala harumwa le bavu lahatru. Yo nde yakautsongesa, nidje pvanu, ndje nimwambiyeni ukaya, Muhamadi, yofanya hazi harumwa ye agence ya traitement yahe madjaya. Harumwa sa wanu wananya, wende wafanya hazi pvala Kiabi. Muhamadi hamba kaya, yeye ngwandzo yayele, ye superviseur mwananya, ngukwenda hamsupervise, hamba kana ushinda. Ha? Yende wayele, hadja muhantsi pvala, mna, nda pvanu Mec Moroni, ayi Mec Ikoni, hende zahe, Ndanzi yapvo Muhamadi kadjadjulwa mfiyo. Ndjamba Muhamadi kadjaulwawa. Ndjamba Muhamadi haulwawa. Ndjamba Muhamadi hafanya ndrongo fulani. Ndjamba wao wamba djau. Sha izo mimi nakandza Wakomori wadjuwe, nde masuala mimi nawauzisa, wao wandjibu. Yapvo mimi, e hadafi mshindzi yaho mpango unu, yahe makalima hangu yanu, tsika upara wandru, wake makini, ro mdji, rele bavu, rentsi, rishiliye mahakama, mndru yatsikubali makalima ya falsifiyelwa, hau ya ngulwa mbili hula ngulwa mbili hunu, no ili wandjiye balbala, wandru waishe makalima yao, wayarumiye. E makalima yarumishihao hosoni mwa Muhamadi, ngariyalindao ne mahakama, haini ulo na elema yaho mfarikiana na dunia ya Muhamadi, na ibali yendo gendarmerie. Gendarmerie ngiyo yapvo, ngwarekeyo ze elema. Haini ulo na izilo kinyume, hau nizo ikao e idara yahahe wamba, hau wandru wa hazi wahahe wamba, hau ezambishihao, ngena elema pvoko, ngekomishihao, ena ibaliye, hwendo ho mahakama, hau yende ho gendarmerie, yende yambe ukaya, tsihundru elema tsa inu. Sha mndru atsidjarenge interview ikao ndo naifanya, harimwa idara, ikao e idara iyo wandru kwadjafa, ye produit ngiyo yapvo kedjazimiha, mndru haifalsifiye, ba ze ndrongo izo kazina uka ndjema, risane si watrangazadji, ripare amani harimwa entsi yahatru inu, mana pvanga sina dhwamana ndziro, mana ngarirumiyao zombo za, ngarirumiyao micro, na iyo arme à double tranche, iyo mndru djuwa huirumiya wandru wareme kotsi, wandru djuwa huirumiya wadjiri nkodo. Iyo nde mana nakaumparani pvanu, ndje nimwambiyeni ukaya, izo zafanyishiha, hau ezambishiha, mndru naredjeyi harimwa e elema ikao ndo naifanya, ketsina haja nitalazuzi bo Ahmed, ketsina haja nitalazuzi bo Halilu, ha? Mndru ngudjenda buwe, harimwa e page ya Radio Sud Ouest, mndru yaone elema, ne interview ikao ndo naifanya, usoni mwa e madhwamana wahe radio, ayi wahe idara jimla, iko traité madjaya. Voilà. Ali Tamu, samahani, ba amfikiri mbo c'est juste uripara pvanu, udje u éclaircisse. Suala dzima ba, ya? U éclaircisse, selon ne elema waifanya, ne namna yarumilwa. Karadhi, suala dzima, sha nalunganye. Ngo amini ukaya mtrangazadji wa Facebook FM, he namna yarenga ye elema, parce que woneso ka ye elema yarenga kairumi harimwa émission yahahe nde elema wo wafanya. Ngo amini uka he namna yarumi ye elema ye objectif akandza tre balbala, suala la mwando. Suala la pvili, Ali Tamu, randzi ndo mfariki ha dunia wa mnedjana woyi hata djihundre lelo, wanazidjana wa Mbadjini nedjana wafanya mkontsi, wone namna pvaka ndo habili. Oui! Kwatsina ushahidi, hama nde heli razamba pvanu, kwatsina ushahidi, sha waonesa yokaya, eke tsoka, ende hata pvahundriha alama yokaya Adjilani haulawa, ntsu hamba ezo wahamba mdjumwa yapvo. Eba ngo amini ukaya holiho nde namna utungu ulo no wanazidjana wa Mbadjini haswatan ntsini mwa Panga, ne namna wadjitekeleza, kaitsina balbala usoni mwa shababi haswa. Halilu wa mwandzo nuhambie ndrongo ndzima relewane. Andjibu ele suala la mwando. Badru lazimu ke hanipara. Uhishiya ze habari? Naam. Lazimu ke hanipara, mana mi nafanye produit, yamba ka mwandzo niirumie. Ndjadjibiwa heli yarumishiha. Ntsukaza ho djumwa. Kudjadjibiwa heli yarumishiha. Ndjadjibiwa heli yarumishiha. D'accord, naam. Ya pvili. Iza saya huka owe mashababi ya ho mdji wa ntsini mwa Panga ngwaona usiu. Kapvatsi mndru tsona usiu, ngasina usiu pia. Na sisi ngariparao ye mahakama watatuze, ridjuwe wo mfo wahe mwana hatru. Ngwelewa ze habari? Ye mshababi ntsini mwa Panga, wo sawa ne mshababi Umuziwani. Ha? Rauliliwa ye mwana. Ayi, samahani. Rafiwa ne mwana. Mdjo nisamile kalima. Rafiwa ne mwana. Ikao, ye mwana woyi, karitsudjuwa haulwawa, karitsudjuwa hafu ha Mungu, wo ngwauzisao ya ukaya eka, ize tabuhithi zende hata ye mahakama, wamba haulwawa, ha? Ntsudjuwa hindrini, sha mimi ngamina yakini ya ukaya wafanyiha sagesse, usoni mwa we mashababi ya ho mdji, na ndo tsaha ukaya, ye mahakama wafanye hazi, badala ya udjimana, hau ya udjivurana hula, ngamina yakini ya ukaya, ilo ndelo kalima mufidu, ndo hulinda ye mahakama, wafanye hazi yahao, ha, ridjuwe ze mfiyo. Sha yaka muhimu, ndo ukaya, watsike ndrabo pvo hari, ha, watsike ndrongo zidjo kautsongesa wake balbala harimwa ele bavu. Nganimshukuriyoni, na homba Mwenyezi Mungu ya ukaya, Mwenyezi Mungu yaripve husnul khatima, eka Mungu apvendze. Inshallah. Eka tsirongowa nayi Mwenyezi Mungu, izo pia, ngedjukiri kadu ushababi, hauri hindrini, eka tsirongowa ndo yo Mwenyezi Mungu nde ya, zontsi pia yaumba, sha ngamina yakini ya ukaya, karidja kusudia ndrongo, itsoka ripare amani harumwa entsi yahatru. Karidja kusudia ndrongo, itsoduka ripare wandru watsite balbala harumwa entsi. Karidja kusudia ndrongo, ya utsoka ripare e mahakama, wafanye hazi yahao, Mwenyezi Mungu yawapve ntsida za haraka, wafanye hazi yahao, waonihe mwenje, humfarikiana ne dunia, wahe mwananyasi Muhammad Adjilani. إنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba mendji, ho kubali udjibu ye masuala yahatru.